Halo guys, jangan lupa subscribe channel Bau Gonbet. Nyapu yang bersih, Neng. Biar punya laki ontong balak mukanya. Kalau nggak bersih mukanya balak. Wait, bunyi. Kayak gitu. Pusing banget pala gua. Nah. Tiba lu. Lah lu kan pecong banget pagi-pagi buta. Lah jadi lu yang marah-marah. Lah mau ngapa lu tuh ngomong kenyataan yang Bang, ayo. baik. Sewot gua mah. Mau ngomong apa baik. Ya emang bener gua mah kenyataan kalau ngomong. Kena nih ntar nih. Tuh, gua sampai lagi banget tuh burung tuh. Dompet burung kena ntar genteng orang yang pecah, gantiin lagi. Pecah. Oh, jangan macam banget. Nih, sini, nih belanja nih. Siang gua biasa banget taruh di empanin gua. Ya elah Deba, ini kasih duit gocap. Dapat apa gocap? Bocah dari tadi minta duit baik. Udah ntar si Erni mah gue ngasih. Bro itu buat belanja. Pusing banget Ini pagi-paginya. gocap. Ya elah, belanja apaan gua duit gocap. Males banget gua masaknya gak. Assalamualaikum. Salam. Yuk, berangkat. Tar dulu. Gua minta duit dulu sama bapak gua. Ya udah, gua kasih motor ya. Iya, bilang. Mbak, minta Nah, apa duit, sih tuh? Mbak. Mau bocah cerewet banget. Ya orang minta duit mah. Mbak, minta duit. Buat Kasih apa sih lu? bocah minta duit. Mau kondangan, buruan minta duit. Kondangan doang lo, kapan lo dikondangin sama orang nih? 20. Enak banget Allah, dikawinin, Mbak. Dapat apa 20.000, Mbak? Orang lagi tuh sama emak lu. Ini mah. Kondangan doang. Kalau ada yang mau nanya kawin, ngapain sih? Buru-buru amat sih, Pak. Neng mau kuliah dulu, pokoknya mau kuliah. Pokoknya nanti Bapak siapin duit 40 juta buat Neng daftar kuliah. Orang mau kuliah disuruh kawin. Enak Ya kalau baik. kok dikit-dikit kondangan, dikit-dikit kondangan. Ya kan, Mbak, kalau anak Bapak sukses nih, Bapak juga ikut kaya. Iya tuh bener apa kata anak lu. Ya udah emak lu nyap-nyap aja gua pusing banget kepala gua. Udah kondangannya bye-bye di jalanan. Tambahan 20.000, Mbak. Astagfirullahaladzim, Mbak. Beli Lagi bensin lagi juga kan sama bapak lu. dapet. Ilah lo. Orang lagi. Lah kan jadi pelit amat sih, Mbak, sama anak. Tuh minta sama Udah emak nggak lu ada tuh. lagi, udah nggak ada lagi, udah. Udah. Habis Udah dah, Neng pergi dulu, Mbak, dah. Temen Neng udah marahin lu, noh. Ya, bye-bye di jalanan. Ya, Assalamualaikum. Salam. Hati-hati. Ya, Mak. Ayo, Li. Mbak, Neng pergi ya, Mbak. Assalamualaikum. Ya. Mbak, Nah, bagaimana itu bocah? Mau kuliah dulu. ya gimana duitnya? Duit gua yang dulu yang simpenan mana? Yang kata kita buat umroh. Oh, ada doer urusannya gua mau umroh semuanya dia semua. Masih ada di doer. Ya, ah udah didaftarkan tuh belum. Mendingan kita di doer yuk kita pakai dulu buat bocah kuliah. Ngapain sih gawe doer? Untuk ke rumah dia orang enak. Ya elah, ayo orang kita nanya duit kita lah kan jadi orang enak. Doer punya utang sama gua. Kalau gua ke rumah dia ntar sangka nagih lah ketegaan kata sama adek lagi punya utang kudu ditagih. Ya dibagiin yuk kita kesana be dulu yuk. Ah, bagian gua mah gua mau lihat ya nih di doer. Haelah, gara-gara orang wadon ikut-ikut urusan anak. Malu gua sama adek gua. Masa alo kapan kuliah mah lebih penting kuliah dulu, pendidikan. Bagian dah kita mah umroh kita tunda dulu. Buat bocah penting mah dulu ini. Bagian gua mah. Wah, lo orang Bagian gua wadon mau lihat, ikut-ikut baik. urusan Bodoh amat. lanang baik. Yuk. Gua mau lihat baik, enak baik. Duit lagi penting kayak begini buat bocah kuliah. Ah, susah banget bilang. Wah, udah biar sini nenek belum 0,2. Gua susul. Ya, tangan gua tahu semua sama dia. Sial. Ada anak muda. milu-milu gua. Emang aku melang sama lu. Ya ilah. Mesra amat lu berdua, tua-tua. Iya itu, ngikut-ngikut gua baik. Senang an. Eh iya gua mah, ya kan usaha gua ada. Tumben lagi di rumah. Iya. Itu ngapa kaki lu ngayun-ngayun? Ini. Pengen tong gua. Lantang lagi main di sana tai apa? Tong gua yang ini dari malam gelengeran dia palanya. Wah, udah tua kan lu. Gua aus gua. Lalu ngomong asik gua aus. Baru gua mau ngomong. Gua mau jalan kopi. Ngomong segala udah bagian amat dulu. Ayo. Gua mau jangan ah. Apa sih itu ada lu begitu? Kita begini lagi zaman dulu ini. Adek gua mah makanya sampai begitu dia karang-karang kurang-kurang jejeg nih. Emak gua waktu itu mules tengah malam. Dia berak ke jamban. Habis berak ya langsung cebok. Emang biasanya ini, emang biasa berak ke jamban. Emak gua mah kan emang lagi bunting. Ya itu, tau-tau ke pagi-pagi perutnya kempleng, ya itu bocah ada di situ. Di koyak udah makan air koyak, ini memang kayak agak-agak sepeleng. Iya sama kayak lu sepaneng. Enak ya. Pacaran baik. Pacaran apa? Ah kalau lu minum buat lu doang Aduh, enak. kata lu mau ngambil air. Kapan kata gua aus. Eh, lah kata gua mah jangan galak kopi, air ke bagan itu ke. Kalau benar-benar ada gua mah dah. Gampang itu mah. Ini ngapa lu berdua jadinya? Tadi ucap we, gua dengerin. Jadi ceritanya begini, gue mau nanya nih ya. Ya. Itu duit yang di abang lu. Katanya duit di lu yang buat gua umroh padaan. Lu dari mana? Ada ke dia duit gua dipinjam cawisan ngawinin si Kinjum. 20 pisan. Lah kapan gua mau umroh? Itu duit tabungan gua dipakai sama dia. Katanya dikasih ke lu buat daftar umroh gua. Umroh mah gua tahu gua kagak. Emang lu mau umroh? Ya iya gua udah daftar. Gua udah daftar, gua Makanya kasih ke begini, duitnya. gua mah niatnya ya emang anak gua minta mau kuliah baik. Iya bagian dah umroh mah gua undur dulu. Gua mau buat daftar kuliah anak gua 40 juta ini. Duit gua? Ya kata gua buat daftar umroh berdua. Jadi gimana sih ini gua? Lah kan gua daftar kan umroh. Udah. Orang-orang tahu ya duit pergi kemana begitu. Ya iya sih benar di situnya mah. Ya, cuman kan sekarang anak kuliah gimana dari mana buat daftarnya? Ya udah daftar umroh gimana berdua? Lu daftarnya di mana? Jauh udah luar tahu, lu mah taunya begini dah. Ngapain banyak banget pusing? Berarti umroh gua undur, gua ambil duitnya, duit lu gua pulangin 20, duit lu gua pulangin 20, begitu dah. Ya iya, gua mau ngawinin anak gua. Ya, iya dah gua jadi gua undur dah Gimana umroh. emang lu daftarnya? Ya lu Lu- di rumah lain di sini lain nantinya. Udah kagak tahu lu mau ntar urusan gua, pokoknya lu mau duit lu ntar gua pulangin 20, duit lu gua pulangin wer 20. Begitu dah. Ah, Ora, gua mah di mana dulu dah lu daftarnya? Lu ngomong dulu di mana itu lu daftar itu. Jangan ribut, jangan ribut, jangan ribut. Sepi, sepi. Sepi. ah, Kan ini duit tabungan gua masa Ya, depan anak gua kan juga. Kan gua mau buat umroh tadi anak. Kalau begitu caranya emang mendingan gua ambil, gua gagalin umroh. Ya gua mending gua balik duit gua. Enggak, ya gua mau kurang lagi mana bini? Gua daftar kan umroh berdua. Bagian gua mah gua samperin. Gua tahu nih di mana tempatnya tuh daftar umroh. Kalau bukan gua mau, Iya, gua ada bisa ambil. Paling nggak itu kantor umroh mah di situ. Iya, di situ paling gua samperin. Mau bisa ambil. Bagian. Gua samperin baik. Gua ikutan ah. Enak baik lu. Ya ilah bang itu kesianan empok dewek-dewek jalan. Jalan segala lu yang ngundang. Lu sih lu bilangin tempatnya di mana. Ya gua mau orang enak namanya empok lagi duit. Udah bagian gua nyusul. Ah, nggak jadi. Lagi balik banget sih ah yakin. Doang ini gua. Susul. Susul ini. Eh belum dari kedengeran. Ya Allah. 40 juta ini. Gua Ya kata gua buat daftar umroh berdua. Jadi gimana sih ini gua? Lah kan gua daftar kan umroh. Udah. gua Oh, gua. Tahu dah sekarang mah di mana tuh tempatnya daftar umroh. Gua ambil duitnya gua sekarang mah. Eh orang bilang lu mah orang bisa orang gua mah. Assalamualaikum. Salam. Salam. PA lah kan dia.